Toop sinjen, welkom toom Program Toop sinjen. Wie freien ons, daut du wada doabie best un dien TV, dien Computer enjeschalt hast. Un toop well wie eefach Gott lowen un priesen. Un wie haben vondoag gaunz spezielle Jast. Johanna, stalst du onse Jast väa? Ja, wir haben eine Kindergruppe da. Und diese Kindergruppe, von der haben wir gehört vor einigen Wochen zum ersten Mal, als sie einen Lob- und Anbetungsabend gestaltet haben mit ihren Musiklehrerinnen. Und das hat unser Herz so berührt, dass auch Kinder diese Lob und Anbetung auch machen. Und so, wir haben sie einfach eingeladen, das mit uns gemeinsam jetzt zu machen. Ihre Lehrerinnen sind Telly Friesen und Fanny Giesbrecht. Und ja, die Kinder könnt ihr dann euch ganz genau anschauen. Die sind das ganze Programm über da. Kommt und lobet den Herrn, meine Seele singt, betet den König an. Sing wie niemals zuvor, nur für ihn, und bete den König an. Komm und lobe den Kinder, ist das nicht schön, dass wir Gott einfach mit Singen ihm loben können? Nicht? Wir können zu ihm reden, aber wir können auch einfach singen. Und manchmal beim Singen, da kann man sich so loslassen und einfach auch die Gefühle unserem Gott sagen. Und das ist schön. Schön, dass ihr gekommen seid. Wir freuen uns. Danke Gott, du gabst mir Augen. Danke Gott, du gabst mir Augen. Danke, dass ich sehen kann. Ich will lernen, das zu sehen, woran ich mich freuen kann. Danke Gott, du gabst mir Ohren. Danke, dass ich hören kann. Ich will lernen, das zu hören, woran ich mich freuen kann. Danke Gott, du gabst mir Hände. Danke, dass ich wirken kann. Ich will lernen, so zu handeln, dass du dich dran freuen kannst. Diesen Gott, von dem wir eben gesungen haben, das ist doch so wunderbar, dass er alles so gut gemacht hat. Und das größte Geschenk ist, dass wir wissen, dass Jesus uns lieb hat. Ist das nicht wunderbar, Kinder? Das zu wissen? Genau. Und das nächste Lied, das wir singen wollen zusammen, das heißt: Jesus liebt mich ganz gewiss. Diese Gewissheit, die haben wir. Wir wissen das, dass Jesus uns lieb hat. Und deshalb dürfen wir mit Freude singen. Seid ihr bereit, Kinder? Okay, los geht's. Jesus liebt mich ganz gewiss, denn die Bibel sagt mir dies. Alle Kinder, groß und klein, lädt er herzlich zu sich ein. Ja, Jesus liebt mich. Ja, Jesus liebt mich. Ja, Jesus liebt mich. Die Bibel sagt mir dies. Jesus liebt mich, wenn kein Mann meine Krankheit heilen kann. Er wäscht mich von Sünden rein, dass ich zu ihm kehre ein. Ja, Jesus liebt mich. Ja, Jesus liebt mich. Ja, Jesus liebt mich. Die Bibel sagt mir dies. Jesus liebt mich, er mein Hirt, führt mich recht, wenn ich verirrt. Bleib ich hier auf Erden treu, führt er mich zum Himmel ein. Ja, Jesus liebt mich. Ja, Jesus liebt mich. Ja, Jesus liebt mich. Die Bibel sagt mir dies. Ja, Jesus liebt mich. Ja, Jesus liebt mich. Ja, Jesus liebt mich. Die Bibel sagt mir dies. Das nächste Lied, das wir singen, das handelt davon, also es heißt so: Gib mir Liebe ins Herz, lass mich leuchten. Und das finde ich so schön und so natürlich an den Kindern, dass diese Liebe und auch diese Freundlichkeit, die leuchten von alleine schon. Wir Großen müssen es immer noch ein bisschen üben und freundlich gucken und so. Aber bei den Kindern, da ist das schon ganz von allein. So, wir singen das zusammen. Gib mir Liebe ins Herz, lass mich leuchten. Gib mir Liebe ins Herz, bitte. Herr, du selbst bist das Licht, das erleuchtet. Darum scheine du nun selbst durch mich. Sing Hosianna, sing Hosianna, sing Hosianna zu dem Herrn der Welt. Sing Hosianna, sing Hosianna, Festjes, feste de gaunze Nacht un kjrieen kjeene Festjes, wiet opp daut groote Mäa. Jesus säd to äa: Schmiet daut Nat opp de aundre Sied. Jesus säd to äa: Schmiet daut Nat opp de aundre Sied. Jesus säd to äa: Schmiet daut Nat opp de aundre Sied, wiet opp daut groote Mäa. Kjrieen soo väl Fesch, daut daut Nat meist twei reet. Kjrieen soo väl Fesch, daut daut Nat meist twei reet. Kjrieen soo väl Fesch, daut daut Nat meist twei reet, wiet opp daut groote Mäa. Peeta, Peeta säd to Jesus: Go wajch, ekj sie een Sinda. Peeta säd to Jesus: Go wajch, ekj sie een Sinda. Peeta säd to Jesus: Go wajch, ekj sie een Sinda, wiet opp daut groote Mäa. Jesus säd to Peeta: Du saust Menschen feschen. Jesus säd to Peeta: Du saust Menschen feschen. Jesus säd to Peeta: Du saust Menschen feschen, wiet opp daut groote Mäa. Okay. Die hier haben das Lied eben in ein paar Minuten, so 5, 7 Minuten gelernt. Das kriegen die hin. Das haben die toll gemacht. Ein Applaus für die. Ja, gut gemacht. Und wenn die das können, dann kannst du das am Fernsehen auch. Und wir wollen noch ein Lied singen, Kinder. Und ihr habt uns das letzt auf der Übstunde schon so schön vorgesungen, Wer die richtigen Augen hat. Und ich war einfach begeistert, wie ihr mit Begeisterung gesungen habt und laut gesungen habt. So dasselbe wollen wir heute hören. Weil es sind viele Leute, die schauen zu und die horchen und die singen mit. Singt ihr mit, wenn ihr das mal am TV schaut? Ja, schön, okay. Das ist, was wir uns wünschen, dass ihr immer mitsingt. Und auch all die Oma und Opas und Jugendliche und die Mama und Papas, wer immer da ist, die sollen alle mitsingen. Und sagt denen das einfach. Singt mit, wollen wir sagen. Singt mit! Ja, schön. Okay, dann singen wir das Lied. Wer die richtigen Augen hat, der sieht Berge und Hügel tanzen, alle Bäume verbeugen sich und die Freude wächst wie die Pflanzen. Alles jubelt, alles singt, alles tanzt und alles springt, dass die Freude deutlich wird und in allen Herzen klingt. Wer die richtigen Ohren hat, hört das Lied, das die Blumen singen, weil die Sonne sie munter macht. Denn Musik ist in allen Dingen. Alles jubelt, alles singt, alles tanzt und alles springt, dass die Freude deutlich wird und in allen Herzen klingt. Wenn der Regen vom Himmel fällt, singt die Erde das Lied der Freude. Aus der Saat, die einfach wächst, wird das Brot für hungrige Leute. Alles jubelt, alles singt, alles tanzt und alles springt, dass die Freude deutlich wird und in allen Herzen klingt. Alles jubelt, alles singt, alles tanzt und alles springt, dass die Freude deutlich wird und in allen Herzen klingt. Haft ons waut scheen jegonen met junt to sinjen. Un uk gaunz besonda met de Kjinja to sinjen. Ekj weet nich, waut de aundre sajen, oba mie haft et sea scheen jegonen. Oh, bie ons, sea scheen. Es soo. Un aula kjenn wie Gott lowen un priesen, nich? Aus kjlien, aus groot, aus oolt, aus junk, aula kjenn wie Gott lowen un priesen. Wie freien ons, daut jie vondoag hia wieren. Dan bis näakjste Woch. Un Mia woat ons jetzt daut Triángulo spälen. Hebst daut scheen huach un schlägst daut goot jäajen. Aha, goot.